Oh, I don't know why this girl is doing like this now. My body dey do me. Ah, it's just taking too long. Ah, na only she wan do this thing. Ah. Wetin happen? Ah, omo, the guy is so sweet. Oh, even smell nice. So na why you wan use the whole day on top am? Eh? Shey you no know say na our turn? You guys know I don't come easily now. Eh? Na 1 hour I dey use come. Oh, I just use 30 minutes out of 1 hour. Obìnrin. So now we should start waiting for you. You wan kill am? If he's now tired before our turn nko? You no fit tire. After you don do all of us, e go still do another round. Shey you sha lock the door? Ah, sure na, I don lock am. You no fit go anywhere. Ah, trust me. Better o, because my body dey road. I no fit dey wait like this. Abi see me o. Sha quick, ah. It's so big. Sha quick. Ogbeni, get out, go finish. I just say make I come gist una now. Oga dey go. Get out. Rubbish. My body dey road. You dey here dey talk nonsense, dey cap. Like say na only you dey do am for. Ashawo. Rubbish. Ah ah. Guys, the guy don wan go. I no know where he go. I no understand. Which kind prank be that? Shey na prank you dey prank us? I say no be prank. I no see am. I no see am. Shebi you say you lock door? I lock door now. So how we take go? How come? Oh, na that bedroom window. Na that bathroom. Which bedroom? Ah, oh, again. No be your fault. Na because you don enjoy yourself. You know say you dey disappoint me. I swear you dey disappoint me. But why you laugh for me? Why you laugh for me now? You dey hungry? I don give me, make you leave me. And you know say I warn you about this rhyme. I tell you say this your rhyme no dey go. No dey follow me do this rhyme, e no dey go. No, no vex. Make we go. Na see the rhyme. No wahala. Where we dey go? Because I'm tired. Ah. Wetin happen? Wetin be this? Wetin be that? See water everywhere. Where are we going to pass? Guy, you scared me. Ha. Government don fix this road now. Ah, government don fix this thing. Government don fix this road. If you come here last month, e worse pass like this. Ah, na canoe people dey use dey pass here. Canoe. No wonder that canoe dey there. You don see am, abi? Before, people dey come here, come dey do tour. So you are good. No worry, go dey go. How you go come find house for me for here? Baba, no worry. See, just do your mind like this. Make we dey go. Eh, how we wan pass? I no sabi swim. Let's go. Watch me. Where are you? Take your own. My own. Oya, come. Ah, omo, we just dey waka waka, dey go everywhere, dey enter everywhere. Now where we wan go enter? No vex. Take Fanta. No be your fault. Come, na here we dey go. Where? Ehen, so na the house be this. But now the thing be say, Which house? Wetin happen? Na the house be this now. But the thing now be say, listen to me, oga, calm down. I know that 100K, I no come know if that man go collect am. I no understand wetin you dey talk, agent. This one na house, abi where dem dey dump refuse? Baba, this house na 100K. Ah, who be that? Ah, who be those people on my property? Oga landlord. Ah, oga agent, na you? Na me o. Now you carry person come, dey tell am say my property na 100K. My property no be 100K again o. 200K. Person wey no wan collect am, make him collect o. You no wan collect, dey go. Ah. Fuel don cost. Ha! You don hear am? Fuel don cost for house. Wetin, how e dey correlate? Oga dey play. Wetin concern fuel and house rent? And this one na landlord. Uh-huh. Where the land wey him dey lord over? Oga, you think say here na your Ilorin? Here na Lagos o. You see that second house for that side? Na Shakopy room be that before. Me mount. Evian dey. Eh, but still, me I no fit pay that nonsense for this place. Eh, see snake. See snake. Eh, wait, calm down. You dey stress me o. You dey stress me o. You dey stress me now. If no be say you buy me Fanta, how I take get energy for this waka? Oh, me, I buy you Fanta and I never chop this morning. I first dey find house so that I go fit find daily bread later. No be say I wan collect agency fee, eh? I no go dey stress myself like this. Why I stress myself like this now? Better find me better house before I carry my matter go meet another agent. Even you, your matter don tire me. Wetin go happen? Calm down. Wetin go happen na say I go carry you go another house. Eh? Na the last way I go carry you go be that o. Last place. You understand? If you no like am, I go collect my agency fee. E no concern me. You gree abi you no gree? You gree. Go dey go. I no. I never talk any. Selfcon for Olokonla, e dey, e dey. Between swimming pool, e dey, e dey. Hey. Wetin happen? Agent, this house. Who be that Barbie girl? Oh, you mean Abigail? Yes, yes. Baba, no be time to rhyme be this o. I dey very serious. That girl wey wear blue wey enter now, who be the girl? Why you knack me like that? Yeah, no vex, no vex. Who be that girl? You know what? See this house, how far this house? Eh? This house. I like am. This house, eh? Yes, yes. Vacancy no dey. No be toilet be that? Oga, I say I no, anything wey concern this house, I no dey put my hand. Why now? Why? Why? Okay, make I explain something to you. Eh? See this up. Na four flats dey for this house like this. You understand? All these girls dey collect one. One. So three dey free. Three dey free, thank God. Wait. All those girls, I see them like that. They be nymphomaniac. Hey, no wonder she dey frown. So she no get papa and mama. Kai. I say these girls dey too like sex. Na the nympho be that. You see this girl wey enter now, eh? Among the three girls wey dey for here, na she bad pass. E dey obvious. So any man wey enter here like this, they dey run come outside because they wan use knack kill them. Na why they no get neighbors now? They don use knack kill everybody. They wan use knack kill all of them. Dey play. See, guy, mo dey go where I wan show you, abeg. Wait, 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 wait. How much you come think say this house go be? This particular house? Me, I no know. I no know. Anything wey concern the house, I no put. Na why we go come go ask, so that we go know. E fit be same thing with the thing wey dey my pocket. Me, I no go fit enter. But you fit enter, sha. Agent, make we go, make we go, make we go. Where you dey go? I wan go ask them the price. Oga, as far as na this house you dey enter, I no dey follow you go. So you no dey collect your agency fee? Ire o, I dash you. Bye bye o. Hi. Hello. Are you new around this place? Yes, I come to this area just now and I am looking for house. I'm new in Lagos. Oh. So I now say I should come and find house in this area. Okay. The stupid agent man, he run away. I don't know why. Oh. So I now say, let me enter here because I see toilet. I should come and ask that if you people are beautiful, if you people have vacancy. Oh, there's vacancy here. Wow, yeah, nice. We have a flat available. Hey, yes. How much is it? The one that is close to your own, no? It close. It's just 1 million naira. 1 million? Yeah. Hey, it's not like it's plenty, but you know, I just come to Lagos and my budget, I enter car, money, everything, the 1 million finish. Now reach like remain like 100,000. Yeah. So me sef, I now reason am o that I should just get one room. If I see one room, I can still manage for like make how money much? Like 100K. If I see am, I get 100,000 here. If I see am, but since this place na for big big people, so maybe I just see in the area and I can be your neighbor from afar. Nice to meet you people, sha. Bye bye. Thank you. Excuse me, come. Sorry. Yeah. You say you have just 100,000. Yes, 100,000. You know what? We like to help people, right? So here's what we'll do. We have a vacant room. It's our guest room, right? So we'll just allow you stay there. In your guest room? Yeah. You will let me stay in your guest room? Yeah. Ah, very nice, oh. But you know we are girls, right? So we sleep naked. Wow. Yes. I mean, ah. And then, you know, we do other girls' things. I don't know. I'm hoping that we don't disturb you. Will you be able to cope? You people in the bedroom, you do things. Yes. Around the house. This one is hard. Because I used to go to church. Oh. Yes. But, I'm sorry. But it's even, I think it's God that lead me to you people. What? There's a reason for everything. Yes. Eh? So, yeah. I will cope. Don't worry. I will be able to, I will cope. Thank you. Yeah. It's good to have you. Let's go now. Yes, but the thing is, what? I have to go. You know, that's all my 100K. Let me go and hustle so that I can furnish the room. I can buy bed and small clothes. You are in luck. The room is fully furnished. We have mattress. We have TV. There is even clothes there. It's clothes. My size. Everything you need. You see that it's God that run this thing. Exactly. Because how would you know? Do you know me before? No. Do I know you before? No. Exactly. So come and show me our room. Sorry, my room. Let's go. But wait, who is that person that is saying I should not go? Don't mind that one. He's a madman, a lunatic. He's just a crazy person. Yeah. Why is he not staying here? I told you we like to help people. Oh, yeah. So we're just allowing him stay in the boys' quarters. I hope you people used to lock door. We lock the door. I got my eyes on him. Ignore him or make sure that you don't go close to him. He can bite you. Yes, yes, yes. Let's go. Oya, take me to your room. Oya, let's go. To my room. So the room is inside you people's house now. Yes, now. Let's go. We can even do TikTok together. Really? Yes, ready. Like, I know, I know. Hey, Ogba family. And the thing, we do it. We do TikTok. All of us in one room. Yes. Let's go. Touch me. So this is your room. Wow. Ah, mirror. Yes. And we have PlayStation too. Ah, PS. Yes. And we have clothes for you. Ah, new new clothes. Yes. Hey, wait, did you people know that I'm coming? I don't. Because I, why? And this is your lovely bed. This thing is too big. Is it for all of us? No. Just me? Yeah. I can jump on it. Of course. Yeah. Relax. Relax. Wow. And this is for you. Energy drink. Bitters. Bullet. For what? It's for energy. It's all for you. It's going to help you relax. Oh, sorry o. Where I come from, it's bricklayer and plumber and all these people that do hard work, hard labor, that used to drink all these things for energy. This is Lagos. This will help you relax. Eh? So you people too, you used to drink these things like this? Ah, yes, now. Sure. No wonder you people are built different. You are not like all these girls in Ilorin and then Ibadan. See as you tall like giants. And all of you have this thing. Well, I go finish everything. I will drink it. Okay. Eh, but sorry o, I don't know if they used to eat in Lagos. Food, shey, they used to eat nice food. Food is coming. Yes. You will get food. Eh, ah, I will finish everything. Ah, this thing be like dream. Na inside dream I dey see this kind thing. Abi film. Wow. Yeah, na. And make yourself comfortable. Wow, thank you. And we will do TikTok too later. Of course. Yeah, sure, sure, sure. Yeah. You people will come back now. Oh, yeah. Yeah, for TikTok. I swear Lagos sweet. They come dey tell me bad things about Lagos. Say Lagos people wicked, Lagos people. See PlayStation, see relaxation. Which one will I start with? PlayStation or relaxation? Who be that? Madman. I no be madman. I no be madman. What do you want? You see those girls? Those girls. They like sex. Yes, I know. That's why I come. Mind your business. Mind your business. Did we wake you? No, you did not wake me, or even me, I have been expecting you people. Really? Yes. Anyways, we're bored and we couldn't sleep, so we decided to come play some dirty games with you. Ah, Dirty games. Yeah. Yeah. Abi you people want to come and sleep with me? Oh. Yeah, abi which one? Can you handle us? Ah, go ask of me in all the Ilorin guest house. Oh. Kayode Komopa. Yes na. My oriki is Kayode Akanni. I count things for a living. All right, I'll be back. I want to go and freshen up. Ah, oya now, no wahala. So I will start with the two of you in here. Well, let me take this call. I'll be right back. Okay, no wahala, no wahala. Oya now. That means it's only you. Let me first get to know you better. Sit down. Okay. So, what style do you like? I like doggy. Yes. Should I show you something nice? Okay. It's big, abi? Very big. You are bad guy. Yeah. Jesus! Wetin be that? My manhood. Ah. It's big, right? Father, what have I done to deserve this? Oh! Ogbeni, which kind of rubbish be all this one now? Because I dey follow you talk small small, abi? Be like you wan see craze for my side. Wale, wetin happen? Wale. Is this? Is this person that is just annoying me? Abeg, let's just do this thing. You be man. Don't worry, it's not pain. Ah, Wale, má jẹ́ kó dùn mí. I told you the key. So how come? I don't know. So how come? How come he passed the bathroom? Hey, be like na bathroom window. Then all of una go come know say na bathroom. Hey, maybe na bathroom window. Again. Then you go come do, do, do. No be your fault. You don enjoy yourself. Yeah, let's go. You know say you dey disappoint me. You dey disappoint me. Eh? Na him come laugh now. See as he dey look you. Yeah. Action. Call it. Call it. Action. Na the house be this. Which house? This one na house. Ah! No, as you look around, as you must talk something. Yeah, yeah, yeah. I think say you don forget land. No, I no forget, I no forget. Yeah, yeah, pick up. And this one na landlord. Where the land wey him dey lord over? Oga, you think say here na your Ilorin? Here na Lagos o. You see that second house for that side? Na Shalipopi room be that before. Me mount. Evian dey. Dey play. Don't laugh, don't laugh. How you know say I wan laugh? Na you make me laugh. I don forget lie, but I don't know say you go put Evian dey. Idiot, you be fool. Why you go dey, no dey slide at me like that? I'm sorry. I'm sorry. Evian don dey now. Oh, yeah. I'm sorry. Yeah. Rolling. Roll. Action. This place wey be like where dem dey dump refuse. Oga, I say this place na 100K. Ah, who be that? Ah, who be that people for? Ah, who be that people for property? Wait, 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 wait. Agent, this house, this one, e dey. Hello, how you doing? Ah, they make me break character. Who be all this one now? You so they are worth it, na cast. Yeah, let's go. This girl na idiot. I said that bàbá fọkàn ṣépè fún ibi tó wà. Báwo lè tí ì tó shoot tán látàárọ̀? Madman. I no be madman. I no be madman. Pick up. Pick up. Yeah. This guy na idiot. Are you ready? Yeah. Madman. Stop, lama. You never finish now. You never finish. You don finish. Let's go, let's go. Okay. Kí ni mò ń lọ? That post, that one wey you do before. To bend down, that one wey lay wà lórí ẹ̀ pẹ̀lẹ́. Oh, yeah, yeah. I don't even know where to go. That means you go down small more. Yes, torí o ga. Because you are tall. Yes, okay. Just look at me. Oh, okay. Am I holding the waistline? I'm there.